Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sahabat, mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat, tanpa kurang suatu apapun, dimudahkan segala urusannya, dibukakan beribu pintu rezeki yang lainnya. Sahabat semua, saat ini di depan layar sudah nampak beberapa jenis rempah. Yang pertama 3 butir bawang putih, kemudian jahe, ini jahe, kemudian kunyit 2 ruas, kemudian gula merah atau gula aren, satu lagi Yakult. Ini fungsinya adalah untuk mengobati ayam yang sedang sakit ngorok, kemudian mencret atau berak putih, kemudian pilek ya, kemudian nafsu makan juga kurang. Nah, langkah pertama, ini semua bahan ini nanti kita masukkan ke blender ya. Nah, seperti ini. Masukkan jahe, kunyit, bawang putih. Ini kenapa 3 butir? Karena untuk 3 ekor ayam dan satu ini. Kemudian Yakultnya juga kita blender. Jadi Yakult ini fungsinya untuk mengobati atau memperbaiki pencernaan ayam. Seperti ini. Cukupnya ya. Ini semuanya. Satu botol nih karena 3 ekor. Nah, selanjutnya kita blender. Kita blender dulu, kita tutup seperti ini. Seperti ini. Kita blender sampai benar-benar halus dan nanti setelahnya disaring. Kalau sudah dirasa cukup, tapi kita lihat dulu sekali lagi ya. Oke, cukup. Kemudian kita pindahkan ke gelas ya. Kita lihat nanti kondisinya kasar apa enggak. Kalau enggak kasar kita langsung kasihkan. Kita lihat, kental banget ya, karena ini ada serat-seratnya kayak gini. Kita berarti harus disaring dulu guys. Kita saring aja ya, karena ini ada jahenya. Jahe juga nggak bagus kalau langsung dikonsumsi
secara langsung, tidak baik untuk tulang juga, katanya bisa menyebabkan tulang keropos. Kita ambil dulu airnya saja yang kita berikan. Kita pindahin ke gelas ya. Karena daging mau diseket iya deh. Daging empuk. Oh, kok bulan ngirim kontakan kasih Eka. Jangan aku. Oke sahabat, ini sudah saya pindahin ke gelas dan nanti kita kasih ke ayamnya. Ini Yakult tadi ya, gula merah, jahe, kunyit, dan bawang putih. Jamu nih guys. Oke, kita lanjut, nanti kita kasih ke ayamnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah panas ini guys. Kita
kita bagi 3 nanti untuk 3 ekor ayam. Oke, ini kalau ini ayamnya sehat ya, sehat, cuman sehat walafiat, cuman dia agak sedikit mencret aja. Oke, nanti kita kasih makan, kita kasih obat, bukan kasih makan. Diam loh. Nih, sangat agresif nih ayam hutan merah Sumatera. Dia nggak mau duduk, bener-bener sehat ya. Nah, diam ya, bener-bener dia nggak mau diam. Dan ini sepetnya saya kasih. Kalau nggak mau diam, dicepet kayak gini nih, ya kan? Kalau nggak mau diam, dicepet kayak gini. Diam. Kasih 6 mili ya, ini kasih 6 mili. Oke, udah dikasih 6 mili. Kamu sekarang istirahat. Nah, oke, yang ini yang betina guys, yang bersin kayak gini. Ini ngorok nih guys, keluar lendir di hidung. Kita kasih kunir